Ih zanc naaiv norm ziangh hoc ninh mbuo dauh duqv ndortv ndui, ninh mbuo heuc lungh. Mv dauh gauh siepv dien, zoux duqv daaih. Naaiv ninh cuotv baac sou liuz, wuov, zunv jorng daaih, singx. Mv zorc ziangx. Koi loh liuz ninh, koi loh liuz ninh ziangh. Se naaiv hitv daaih sipv ziangx aqv oc, norm ziangh hoc mbuo buov zeiv aqv. Norm ziangh hoc buov zeiv aqv liuz. bun meih mbuo muoz-doic ziex dauh buatc. Mbuo muoz-doic ziex dauh zuqc mangc oc. Naaiv se zoux sung nzengc hnangv nor taux butv zeiv oc naaiv. Sipv mienv mienh yaac tengx sipv duqv longx nyei. Sipv mienv yaac longx. Naaiv yie mbuo ih hnoi maaih ziangh hoc longx lorz duqv kuv zeih liangc nyietv daaih lorz duqv saeng-wangc hnoi, mbenc daaih sipv mienv. Loz-hnoi nyei jauv-dauh longc mueiz zoux daaih ih zanc yie mbuo zuqc tengx ninh mbuo zoux. Loz-hnoi ninh mbuo heuc lungh heuc ndau wuov, ninh mbuo mv hiuv duqv lungh hlo caux ndau hlo. Zanc naaiv ninh mbuo yietc zungv daaih tengx yie sipv mienv oc. Tengx yie sipv naaiv yie mbuo mbenc. Lauh mv gatv zeiv mv hiuv duqv, mv maaih mienh muoz daaih yiem naaiv mv hiuv duqv zeiv naaic zuqc zuqc ziangx liuz daaih gatv, gatv ziangx liuz daaih zuqc mv gaengh hiuv. Mbuo mangc gaax oc, mienh muoz-doic mangc gaax, mangc gaax dangh yie gatv ziangx daaih zuqc fai zuqc ziangx daaih gatv.